Radnici koji nikada nisu vidjeli more, kad je sretnu misle da je dan lepši no inače. Ta žena, taj gigant, ta država u državi, kad sam je prvi put video, rekao sam, eto kako treba da izgleda prestonica jedne zemlje koja ostaje bez svetla kad ona sklopi oči. Jedina nevina žena koja rađa decu, ta djevuška visoka kao podzemna železnica i lepa kao da uopšte ne postoji. Njenu sobu su razneli mirisi. Ona se šminkala i češljala i to je sve što je uradila za poeziju. Zakleo sam se da ću prećutati njenu prošlost, jer ja sam rođen sa mnogo više prljavština no što ih je ona imala u životu. Već nema u srpskom jeziku reči na koje se mogu osloniti, sa kojim bih poredio njene oči i onda mirno spavao. Ima jedna zemlja velika kao njena trepavica, ta neosvojiva Rusija, koju je ipak lakše osvojiti. Od njenog poljupca koji mi je poslala telefonom, zapalilo mi se uvo na pošti jednoga drugoga grada, to famozno, to zeleno, to gorko uvo, koje je dugo stajalo kao antena na jednoj radiostanici. Otkidao sam ga i duboko u zemlju zakopavao, ali nije prestao da me poziva na telefon, svojom telepatskom azbukom, svojim visećim mostovima. Na mome srcu kao na gramofonskoj ploči snimila je sve što je rekla u životu. Njene korake, njen smeh i njen kašalj, njena duga šaputanja sa ljudima koje ne poznajem. Gradove u kojima živimo vezuju naša pisma. Ja ne znam za drugo nebo sem njenog kipobrana. Kad me ona voli, ne znam od čega živim, ne jedem, zaboravljam da dišem i vrlo često umirem. Visoko u nebu se setim da ne umem leteti. Prođem glavom kroz zid i vidim da sam pogrešio. Tad zvizne mnogo mesec iznad grada i trčeći obilazim mesto gdje ćemo imati sastanak za nekoliko dana. Njen najgori đak gutač ljubavnog plamena sa injem u ušima. Tumačim svojoj krvi njeno preteško gradivo. Pun otpadaka kao golfska struja, silazim niz stepenice u zemlju i jedini ne znam za svoju tragediju. Taj svirepi podtekst naše ljubavi, o suzo na jastuku, uspomeno na pilota koji nikada nije sleteo, izgubljen u vazduhu.